Wel, mae tywydd braf wedi dod o'r diwedd a nifer ohono ni dwi'n siŵr yn ystyried lle I fynd ar gyfer gwyliau'r ha. Rhai yn ysu I fynd dramor, ond mae'r syniad o staycation hefyd wedi dal yn y dychymyg a pha ryfedd o ystyried y golygfeydd godidog sy'n o'n cwmpas I ar garreg y drws. Mae nifer o busnesau a chymunedau cefn gwlad wedi manteisio ar y posibilrwydd o ddenu incwm ychwanegol i'w busnesau drwy arall gyfeirio. A dyna'n union sydd wedi digwydd yma ar ffarm Pant Mawr Pisga ger Aberystwyth. Yn 2016, mi welodd Angela a Stephen Griffiths wigwams yn cael ei arddangos yn y sioe frenhinol ac erbyn Gwanwyn 2020, fe ddechreuodd y busnes. Fel teulu, I ni byw ar fferm gwartheg a defyd, felly fferm traddodiadol, ale mae'r incwn y fferm yn fwyaf ddim yn dod mewn yr hydre a'r gia. Felly, oedd yma busud o adre I ffermio, a felly o'n i hwylio am incwm arall, a hefyd oedd yn incwm yn mewn yn ystod o flwyddyn, chybod? Felly, ie, o'n i'n meddwl am rhywbethau, o'n i wedi meddwl am wedi geir a hyn a llall. Ond yn y flwyddyn 2016, daeth ni draws wigwams, o fan i mae wedi mynd, yna fe, chybod? E, mae wigwam yn frand, felly, dydy, yn fudiau'r ambarel. Siwt gymorth gyda chi gen nhw? Ni mewn franchise, 80 o saith I gyd, saith yng Nghymru. Felly, maen nhw'na, os ych mae unrhyw broblemau, ni'n ffôn nhw lan. Oedd yn help mawr I ni, really, bod rhywun ti cefn I ni, yn helpu ni mlaen. A wedyn, sy'n rhywun, ych mae unrhyw advice, yn dweud, jyst codi'r ffôn, a maen nhw wastad na. Ni join o'r franchise, a ni'n goffi cael chwech, man lleia. Felly, o'n nhw'n adfeiso ni, chydig bach, ond wedyn oedd efo ni hefyd beth o'n i'n neud a faint o dîr o'n rhoi nhw, chybod? O'n i'n rhoi tipyn y gai nhw i'r plant cael chwarae a i'n neud siw bod yn camser da yma bod nhw'n dwad yn ôl eto, yna fe, chybod? Felly o'n i'n fyli oeddi, chybod? Ie. A cwestiwn, fedrwn ni mwy o sgoi, faint o her oedd cael hawl cynllunio neu rhywbeth fel hyn, achos maen nhw yn sefydliadau parhaol i bob pwrpas, ynddyn nhw? Ie, hwnnw oedd y problem yn ôl dda. Ie, fwyaf, ynddyn nhw, chybod? Ie, bendant. So, trion ni yn mis Awst 2016, a cymryd trwy dair mlynedd hanner cyn bod yn pasio mynd trwy iddo. O'n i fod yn deg, a diwedd y dydd, gaethon ni popeth o'n isa, chybod, yna fe, chybod? Dim bod y broses yn un hir, yna fe, chybod? Ac wedyn, wrth gwrs, mi ddath her y coronavirus, swan. O, hwnna'n fendith yn y pen draw, tybed? Fendith yn pen draw, ond ar y pryd, ofnus, pryderus. O, pornadw, ie. Ac sy'n mynd I gwario'r holl arian, ie, a dim byd yn dymewn. Ie, dyn ni'n gwybod, os oedd un person yn ddod yma, eblaw llanw nhw'n efech, bod mae gambl oedd y cwbl, felly ebyn heddi, ni ddim yn dyfaru, ond ar y pryd oedd yn ychydig yn bryderus. Ie, bendant oedd. Mae hon yn fenter sylweddol i bob pwrpas. Allwch chi roi ryw amcan I ni? Faint da chi di fentro I buddsoddi yma? O, mae di cosi rhyw hanner miliwn. Waw. Wel, ie, rhwng y cwbl yn efech. Ie, o dechrau diwedd. Ie, ie, ie. A diwedd rydd, o'n i sy'n gwneud y job yn iawn, mae hanner job yw hanner job, chybod? Chi'n mynd parathoi dafad, fe ni sioi fawr hanner job, chi'n gwneud un iawn yn fe, chybod? A fel la, o'n i sy'n gwneud o'r cychwyn gyntaf. Ffarm bif a defed sydd yma ym Mhant Mawr, ac mae'r ymwelwyr wrth eu boddau wrth weld gwaith y ffarm yn cael ei gyflawni o ddydd I ddydd. Mae'r ffarm yn bwysig, a mae'r wigwams yn bwysig, a mae'r ddau'n cydweithio gyda'i gilydd, yna fe, chybod? Ond fel teulu, ni'n cymeriad siar yn Wel, bob I sector gyda ni, wedi gwir. Dwi'n mynd allan I weithio allan amser. Mae'r rhaeg yn gweithio ar y wigwams hunain. Yeah. A mae Stefan yma ar y ffarm. A wedyn mae'n had yn gweithio bach ar y ffarm a'r wigwams. A mae'r ferch hefyd yn helpu bach o bopeth. Felly mae fe'n team effort fel maen nhw weid. Wel, mae'n eithriadol ac yn drefnus dros ben. A wedyn mae hwnna'n dod â ni I ti wedyn, Stefan, wrth gwrs. A rhodd arlun I ni te o'r ffarm o ran y tirwedd a beth ych chi'n gadw na? Mae'r ffarm ythyl llychweddog sy'n gyda ni, yndyfe, chybod? Ni'n cael defed Cymraeg teip trogaron, 800 o'r un I gyda ni, a wedyn mae 200 o ysbennol Cymraeg gyda ni wedyn. A wedyn mae gyda ni 30 o wartheg Hereford wedyn, a yna tarw limos I ni ar ben rhain I wedyn, a wedyn ni'n tendio I gwerthu daifen cyn I wedyn yn Hereford I gyd, yndyfe. Fe'n siŵr bod y tywydd yn heriol o ran ochr ffarmio bethau ar y degau, dwi? Ydy, gallu bod, allu bod eitha gyda ni, lot o wynt gyda ni. Ydy, tipyn lechwedd gyda ni. Ffocws o dadau dy dysgu fi da. Nhw'n gwybod beth nhw'n delio'r gyda. Mae twristiaeth yn bwysig iawn i'r ardal, ac mae yna dipyn o gydweithio ymysg busnesau lleol. Ac un sy'n cydlynu'r gwaith yma ydy Dafydd Wyn Morgan. Wel, ni'n gweld y wigwams fel rhan o deulu enfawr. Mae sawl lleoliad I aros yma yn mynyddoedd Cambria yn yr elenydd fel bethau. Ac ni'n
ni cefnogi nhw, ni'n rhoi gwybodaeth i nhw a sicrhau bod nhw on brand fel petai, bod nhw'n dweud yr un fath o neges â ni, er mwyn sicrhau bod yna gysondeb yn y neges sydd ddim yn allan i ymwelwyr tramor, ymwelwyr o Gymru ac hefyd falle ymwelwyr llawer mwy lleol. Ac wrth gwrs mae'n bwysig iawn bod yna fusnesau lleol sydd yn, wel i raddau, byw ar gefn ac y mae'n teisio ar y wigwams yn y lleoliad yma. Ydy, mae cynhyrchwyr lleol yn rhan o'r teulu mawr yma sydd gyda ni'n mynyddodd Cambrian, a mae sicrhau bod nhw yn elwa allan o ymwelwyr. Mae'r economi leol yn eitha pwysig i ni fel mudiad, ond hefyd gallan nhw gydweithio gyda llefydd fel y wigwam. Mae yna gyfle i'r wigwams a pob lletu arall i gael hamperu croeso sydd yn llawn cynnyrch lleol dan teithion, diodydd a chrefftau. Yn ôl Llywodraeth Cymru, mi gafodd 6 biliwn o bunnoedd i wario ar deithiau twristiaeth yng Nghymru yn 2019, cyn i'r pandemig daro. Ac mae gan tua 40% o ffermydd Cymru bellach rhyw fath o elfen twristiaeth, yn bennaf hunan arlwyo. Ni'n agorwn diwrnod wrtha mis Gorffennaf 2020, ac o hynny ta nawr mae wedi bod yn bedlan bach, chybod? Yeah. Ond mae wedi tweli le anun y fe, chybod? Mae pobl yn mynd tramor, costau bywyd hefyd yn ymwneud. Ni yn gobeithio fydd y numbers yn codi eto, yna fe, chybod? Ydych chi wedi cael cyfle i gamu nôl a edrych am be nesaf? Wel, ni wedi bod mor fyrsau yma 2 flynedd diwethaf yma. Ni ddim wedi cael amser, really, ond nawr mae bach o brec. A ni yn gobeithio wneud rhyw siop fach yma felly. Chymod gwerthu cynnyrch lleol, achos yn aml iawn maen nhw'n dod yma, o, maen nhw'n ringo felly. A hefyd, gewn ni weld felly mae'n blynyddau i ddod. Felly, expandio, gen i weld. Da chi'n mentro i ryw raddau ar adeg lle mae popeth o ran amaethyddiaeth wedi cael ei twlu lan yn yr awyr, os neb yn gwybod sy'n mae pethau mynd i droi allan. Ie, ie. Mae ffydd gynnon ni yn Ffermio, 100%, achos mae miliynau bobl yn y byd yma, a mae'n wyse bwyd. Ond ar hyn o bryd, mae pethau yn ansicr, felly oedd cael y wigwams yn cydweithio gyda'r ffarm a gynadio incwm arall, eich bod. Ond, un o bod ni wedi mewn i menter mewn i wigwams, mae ffydd fawr gen i'n ffarmo i'r dyfodol.